Sme žiwi jednej doby, gdzieś je sekularyzacja jara postupiła. To mnie też za našu bivšu NDR prajić, by tam jeszcze pomerne žiwe křesťanstvo, które so nitko dalej a bolje pozubuje. To je a nitko tute fronty jeszcze so runie tu kumuluje, po moim zdaniu, w Europie, a w srednjej Europie. Ja se dziwam, jak jest křesťanské žiwienie zase ruskie ożywiło, ponieważ tam niczego nie było, albo mało jeszcze było, a że tam zase se swólki procu nastało, a jak je tu lud po takim bolszewizmie mnie wolje nic przewinął, ale znamiennie przedziwał, ale to się nitko też zase pozubia. A Zapad, na Bajersku myślę, tam się ja husto przebywała, a też tam to wopkyć było, to jest wiele zmieniło w biehu tych 30 lat, u których zmierzamy nitko do tych krajów jeździć.